Pera. Gents, muito boa noite, muito boa tarde, muito bom dia, tudo cabo-verdiano espalhado no tudo canto do mundo. No CNS Live ali com, com o senhor Francisco Carvalho, que é nosso líder, líder de povo, presidente de Câmara Municipal de Capital de Cabo Verde e presidente também de PAICV e supostamente próximo primeiro-ministro. Francisco, e bu pode fazer bu apresentação, bu ka meste faze. Fla, kuze ku, ku, fla algum coisa pa povo se ku tene saudade, ou fla, papia lá pa nu começa Tene, nos live. tene sim, tene sodade sim e es vontade de fala ku pessoas. Nton, N kre dexa un, un grandi abrasu pa tudu algen ki sta ta obi-nu i li na Kabu Verdi i spadjadu pa tudu komunidadis kabuverdianas na mundu. Nton, N kre dexa un grandi abrasu i obrigadu, Alex, pa es konviti pa sta li i pa fala un bokadu i sobri temas, sobri kistons ki bu tene pa koloka. Obrigadu. Gentis, i primeiro di tudu N ta pidi pa nhos tudu konpartilha live pa tudu algen ten asesu. Xa-m konpartilha rápidu. Bu ata papia ku gentis, ma nen ba ta konpartilha rápidu pamodi so ta konpartilha pa gentis ten más asesu. Sin, i li sin N kre aproveita pa fla ma nos nu sta li na Praia, nu sta li na Kabu Verdi, Mas nos pensamentu, nos kurason, a el sta spadjadu pa tudu Kabu Verdi, pa tudu parti di mundu. Nu sabe ma kabuverdianu é un povu trabadjador, é un povu inovador, xeiu di koraji, ki sta na txeu país na mundu. Nton, nu kre manda un abrasu grandi a partir di Kabu Verdi pa es tudu. Nu sta li ta trabadja, ta faze tudu akil ki nu pode nes mumentu, sin na Kamara di Praia, mas ku odju postu na Kabu Verdi interu i ku odjus i postu na mundu interu, na tudu lugar undi ki ten kabuverdianu. I kabuverdianus merese u milhor. Kabuverdianus merese u milhor. Nton, é kela ki é nos foku, é konstrui kel midjor pa Kabu Verdi. Ok, gents, nhos ba ta konpartilha, pamodi sta so ta konpartilha, nton nem kumesa live. Gents, é pergunta diretu, nu ka ten ki perde tempu, é un live muito klaru. E primeiro di tudu nu kre, so pa nu faze-u es pergunta li, modi ki bu ta atxa es presidênsia di PAICV poi pela primeira vez na bu vida ki bu sa ta ser presidenti di un partidu, acho eu. Nton, kuzê ku ta txanu sobri kel, kel presidênsia di PAICVD? Alex, e ser prizidenti di un partidu pulítiku sima PAICV, el é un oportunidadi straordináriu, el é un grandi oportunidadi. Sima nu sabe, na dimokrasia, é partidus pulítikus ki ta governa país. Ta fazedu ileisons, partidus pulítikus ten ki bai pa ileisons pa ganha ileisons i a partir di ileisons, a partir di vontadi di povu, nton partidu pulítiku ta ten oportunidadi straordinária, oportunidadi ki é únika di governa un país, di inplimenta mididas pa midjora vida di pesoas. Nton é kel-li, é kel-li ki N sta xinti Es oportunidadi úniku, es oportunidadi stóriku di sta komu prizidenti di PSV i ku ajuda di tudu algen, di tudu kabuverdianus spadjadu pa tudu parti di mundu, ku tudu algen ki ta mora na Kabu Verdi, ki é pa nu pode ten es oportunidadi sin di ben governa Kabu Verdi, pa povu di Kabu Verdi ben xinti di faktu Kuzê ki é ten un govérnu amigu di povu? Kuzê ki é ben ten un govérnu ki di faktu ta preokupa ku povu duranti tudu ténpu, ka sô na béspa di ileison? Nau. Algen dja sta kansadu des kuza di, sima nes kazu li, un govérnu ta pasa 10 anu ka ta faze kuzas pa pesoas, ta ben gó na béspa ta ben toma mididas pa ben tenta ingana algen. Nton, anos nu krê ben aproveita es oportunidadi li pa nu ben prova ma é pusível sin governa pa tudu algen, governa pa rezolve prublémas di pesoas sen da diskulpa, sen da diskulpa nau, ka ten dada diskulpa. Es kuza li é pa kenha ki ten koraji, é pa kenha ki ten serteza ma el tene mididas konkretu pa inplimenta, pa muda vida di pesoas. Ka ten dada diskulpa, ka ten ninhun tipu di diskulpa pa da. Ningen ka ta mandadu pa e ser kandidatu a primeru-ministru. O ki bai, ki txiga la, é pa trabadja, pa rizolve prubléma. Nton, é kel-li pa mi é txeu inpurtanti sublinha es aspétu li, ki é pa pesoas pode sabe kuzê ki es pode konta ku el. É mésmu palavra. É un palavra gósi, é un palavra dipôs di ganha ileison. É mésmu palavra. Ka ten mudada di palavra. Ka ten ben fla, ah, ma ka ten varinha májika. Ka ten ben fla kes kuza la, nau. Ka ten ben fla ma inpregu ka ta kai di séu. Ka nu skese. Ka nu skese. Prizidenti di MPD, atual primeru-ministru, kantu é perguntadu, el fla, nau, ma el ka ten varinha májika pa el kria inpregu. El prometeba 45 mil postu di trabadju. El kantu é perguntadu, el fla, nau, ma un kuza é konversa na ténpu di kanpanha, Ma otu kuza é governa na ténpu, é konbersu na ténpu di governason. Ma é dos kuza diferenti. Kel-li é inaseitável. Konversa ten di ser un sô, palavra ten di ser un sô. É kel-li ki nu sta ta ben dimonstra, kel-li ki nu sta ben prova. Djenti, u ki Francisco fla, nu ka sta ta torna kai no mesmu boti di promesa. N kre faze uns pergunta muitu inpurtanti. N sabe ki bu faze trabadju na adiministrason públika. Ma fala-nu sobri bu perkursu na adiministrason públika i tanbê spriénsia i konhisimentu ki bu ten sobri el. Alex, ami, kabuverdianus i kabuverdianas, ami N ka gosta des kuza li di sa ta fala di nha pesoa. di sa ta izibi, N ka gosta del. Má nes kazu li, é inpurtanti kel pergunta li ki bu faze-m, Alex. Pamodi pesoas ten ki sabe di spiriénsia ki mi N ten, di perkursu ki dja N faze na administrason públika, pesoas ten ki sabe pa pesoas pode konprende nhas prupóstas, pa pesoas intende ma prupóstas ki N ta faze Ma es é ka dilíriu, ma é kuza pensadu, analizadu, observadu, ma é kuza sériu i ku responsabilidadi. Ami, N foi profesor duranti várius anus. N trabadja i mi tudu lugar ki N trabadja, N intrega di korpu i alma. N da tudu di mi, sen popa. Trabadja tudu kau, di korpu i alma. Dipôs ki mi asumi direson di skóla la na Sirkulu di Kalabasera, sénpri ta trabadja, sénpri ta promove dizenvolvimentu lukal, sénpri ta promove dizenvolvimentu di mininus, di profesoris, di família. Dipôs, ami N foi diretor jeral das komunidadis. di 2012 a 2016. Portanto, foi diretor das comunidades a nível nacional, de 2012 a 2016, onde que a mim trabalho com projetos de tudo diáspora cabo-verdiana espalhado no mundo, onde que trabalha com medidas de políticas públicas concretas ki faze kon ki nu leba pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi, di dizenvolvimentu di pulítikas di imigrason pa tudu parti di mundu. Nton, dipôs di kel-la, ami N ben kontinua ta trabadja, ami N foi Profesor na Universidadi di Kabu Verdi i mi N ta fla ku tudu gostu, N trabadja na un sentru di invistigason na Purtugal, na undi ki N tevi txeu spiriénsia enkuantu invistigador pa analiza prublémas di dia-a-dia. Nton, mi ten spiriénsia di trabadju na administrason públika, N ten spiriénsia di akademia na universidadi ki N trabadja komu invistigador, Daí es kapasidadi di analiza i di dialoga ku pesoas pa pode konstrui prupóstas konkrétu ki é pa ben djuda rezolve prublémas di Kabu Verdi i di kabuverdianus. Francisco, bu surpreende-m go. Bu surpreende-m pamodi kel é un koiza, é un kaminhada muitu longu i pur diversa diretrizes, bu sa ta odja? Alex, é ki algen, bu, bu ta fla kes kuzas li pa, pa algen ki ka konxe-u pa fika ta sabe. Ami, duranti, a partir di 17 anu di idadi, sénpri N stevi ligadu a un movimentu asosiativu. Ô seja, sénpri N stevi djuntu di pesoas. Ami sénpri N stevi djuntu di kumunidadis. Na Kabu Verdi, duranti kes ténpus ki N stevi li, N ta trabadjaba na Asosiason Intervila ku tudu amor, ku tudu kurason. N kontinua dipôs kantu nu bai Purtugal. N foi primeru prizidenti, fundador i primeru prizidenti di Intervila. Kantu nu bai Purtugal, N kontinua ta trabadja na asosiason, faze parti di asosiason di studanti, Union di Studantis Kabuverdianus di Lisboa. Dipôs, ami N djuda funda Asosiason di Jovens Invistigadoris Kabuverdianus, ki éra un asosiason konstituídu pa studantis universitárius, pa studantis di akademia. É un asosiason ki tinha komu foku invistigason akadémika. Si tinha asosiason ki é pa disportu, pa kultura, pa trabadju na komunidadi, Kel asosiason ki nu funda, Asosiason di Jovens Investigadores Kabuverdianus na Purtugal, el si foku éra invistigason akadémika, studu, rigor, análizi. Nton kel-la e da-m un vizon inpurtanti di mundu, e da-m un vizon, e da-m tanbe konhisimentu di kuzas. Konhisimentu. Sima N fla, na Universidadi Nova di Lisboa, ami N trabadja la komu invistigador. Primeru tinha Socinova Migrações, ki dipôs ben pasa pa Sesnova i mi N ta fazeba parti. Purtantu, nha trabadju komu akadémiku, komu invistigador, komu studiozu, komu studiozu, e da-m tanbê un otu kostéla, un kostéla di siénsia, di rigor, di konhisimentu i di risponsabilidadi. Ami óras ki N ta fala kuzas, N ta fala ku propriedadi, N ta fala ku bazi na kunhisimentu, senpri abertu, sen nun tipu di bazofaria, a obi tudu algen. Pamo nos, kuzas ki nu sabe é poku. Nos nu sabe un kuzinha di nada. Nu ta konplimenta ku sabedorias di otus pesoas, ku kunhisimentu di otus pesoas, abertamenti, di kurason i di menti abertu, pamodi si ki ten di ser, pa nu djuntu nos tudu, pa nu inkontra midjoris prupostas pa sirbi tudu kabuverdianus. I djentis, gosi go nu sa ta bai go diretamenti na kel salabanku di Kabu Verdi. Kel es Francisco fala di se se bagajen. Agora go nu ten ki ben fala go di proposta pa frenti. Kel-li ki é kaminhu. Francisco, na undi ki bu sai ku kel inspirason di proposta pa Kabu Verdi, novu proposta li ki bu traze na várias vertentes? Na undi ki bu sai ku kel inspirason li? Di undi ki nase? Alex, es inspirason li, el é ta nase di un algen ki senpri stevi atentu a mundu a se volta, ki senpri observa, ki senpri kunpanha. Kel inspirason li é ta ben di un algen ki senpri ta konsigi poi na lugar di kel otu. Algen ki ora ki djobe na rua ki odja algen ta sufri, Algen ki ora ki entra nun kumunidadi ki odja algen mal-moradu ta toka-l si kurason. Ami kel algen la. Ami prublémas na nha vólta ô ki N odja-s, N ka ta finji ma N ka odja-s nau. N ta poi na lugar di kes família. Ami ta poi na lugar di kes mininus ki ten bon kabésa pa skóla Ma ki mai ku pai ka ten kondisons pa paga prupina. N ta poi na ses lugar. Ami N ta poi na lugar di kel algen ki ta trabadja noti dia, kansadu, ma salariu é fraku, ka ta da nen pa e faze un kaza pa e mora. Ami é kel algen ki ta xinti Kabu Verdi di faktu. Pur isu, es inspirason ben di es diterminason pa djuda rezolve prubléma, pa djuda ki mininus ten komu bai skóla, pa faze kon ki kel mai ki ten gana pi odja se mininu na un trabadju pa konsigi atxa un trabadju pa se mininu. Pa ten formason ki é pa e kontinua ta luta li na si Kabu Verdi, pa kontinua djuntu ku algen ki ten algun prubléma di saúdi, pa e ka fika en dizisperu, pa e atxa un stadu ki ta djobe nel, ki ta djuda-l, ki ta da-l un anparu. É di la ki ben inspirason, é di Kabu Verdi. Inspirason ta ben di prublémas ki nu ten i e ta ben di es prufundu sentidu di risponsabilidadi ki mi N ten pa djuda rezolve prublemas di nha país, prublema di kabuverdianus, ki é tudu nhas irmon, po nos é tudu di li, nos é un nason. E un koisa, N ôe ta fala txeu en termus sosial, en termus umanu, umanista. Bu, bu ten algun foku di kel klasi ki más ta txoma-u atenson ki presiza, klasi sosial ki presiza di un, di un novu rumu, di un novu, novu vizon, di un novu oportunidadi? Kual é klasi ki más ta priokupa-u ku kel situason di Kabu Verdi li sta mergulhadu li na un krizi total? Alex, na un sosiedadi Tudu algen é inpurtanti. Tudu algen ten valor. Tudu klasi susial na un sosiedadi é indispensável. Ninhun klasi susial ka pode ser substituídu. Un sosiedadi el é konstituídu pa kel konbinason la di tudu algen, di tudu klasi susial. El é konstituídu di kel konbinason di klasis más riku ki ten más kondisons, di klasis ki kondisons é razoável i di klasis ki ka ten nada, ki ta manxe, ta vive, ta sufri pobréza tudu dia. I nos nu sabe ma au longu di ténpu, txeu bês, kes klasi más disfavoresidu, aes es ta fika skluídu di sosiedadi. É pamodi kes klasi más favoresidu, txeu bês, es konxe kaminhu, es ta konsigi anda ku ses pé. Nton, Stadu, el ten es obrigason, el ten responsabilidadi di djobe pa tudu klasi sosial, inkluindu tanbê kes ki dja ten txeu anu skluídu. Purtantu, es Stadu e ten ki pensa ma el é responsável pa tudu algen, pa tudu kategoria, pa tudu klasi profisional, riku, pobri, ramediadu, tudu, mas tanbe inkluindu kes klasi susial ki dja dura skluídu, pamodi kes la dizisperansa ta instala na ses seiu. Es ta perde speransa, es ta es ta entristise, es ta xinti marjinalizadu i skluídu. Dja N odja ki bu ta priokupa txeu ku psikososio, idukason psikososio kultural kabuverdiana, ki é manera modi ki un sosiedadi debe ser sustentável. I kual é bu proposta ki bu ten sobri edukason pa bu interfiri? Pur kauza é ka so xinti-l, ma stratéjia, modi ki bu ta odja, kual é proposta ki bu ten pa rezolvi es prublema en termus edukasional? Bu pode fala-nu, favor? É si, difinitivamenti, anos nu ten ki kuida, nu ten ki garanti ma tudu algen ki kre ba skola ma ta bai. El ta kumesa désdi krexe ki nu ten ki garanti pa tudu algen, pa tudu mai pode pô se fidju na krexe. É désdi skóla di ensinu báziku, pasandu pa liseu, dipôs go nu ta entra go na un dos aspétu inpurtanti, formason prufisional. Pa kenha ki krê bai universidadi, ten ki ten formason prufisional. Asésu pa formason prufisional el ten ki ser gratuitu. Dja nu odja gosi li guvernu ta ben tenta ngana mininus ki ka paga po ka tinha komu paga, gosi li ta ben izenta pagamentu. No ka ten ki ser si pa ngana algen. No no no, é desdi inisiu, desdi primeru dia mai ku pai ten ki fika ku kabesa friu, diskansadu ma mininu ten ki paga formason prufisional i no ma guvernu ta ben toma midida na bespa di ileison. Formason prufisional gratuitu, mas tanbe universidadi públika. Li na ilha di Santiagu, na kes otus ilhas tanbe undi ki ten universidadi públika, ken ki pasa na testi e ka pode paga pa e pode studa pa e ser omi ku mudjer di manhan i au mesmu tenpu bolsa tanbe pa privadu. Privadu el é kurason tanbe di nos priokupason. Privadu tanbe ta ten bolsa ki é pa es pode fika ku porta abertu. É kel-li ki é idukason. Désdi krexe, pasadu pa ensinu primáriu, subindu pa liseu, formason prufisional gratuitu i universidadi tanbe pa tudu mininus ki pasa, pa es pode studa, pa es pode ser ómi ku mudjer manhan, pa nu pode garanti ma nu ta ten ómis ku mudjeris kada vês más ben priparadu ki é pa susta es Kabu Verdi, pa promove se dizenvolvimentu. I é interesanti purki N odja ki kel riflekson di bo li é na konstituison di família. E ta ten un inpaktu grandi na nova jerason ku pusibilidadi di ten família. Non di un pai na dizenpregu, mai na dizenpregu ku fidju na pé. Kuzê ki ta Exatamente, Alex. Yeah. Exatamente, Alex. Alex, anos nu meste ten pulítikas públikas na Kabu Verdi ki ta foka na família. Alex, ami ta duen txeu ora ki N ta odja un mãe. ki ta fika tristi pamodi ka ta konsigi paga propina di se fidju. Abo, tristeza ta instala dentu di kel kaza. Kel mai ta fika ku dor pamodi mininu ku gana studa i dipôs el é un situason aflituozu. El é un situason aflituozu pa bu mininu txiga na bo pa dja ka faze liseu pa e txiga na bo pa e fla-u si, Mamá ô papá, N krê faze tal kursu. E ta korta-u kurason. Pur bira pa fla si, Nha fidju, N ka pode paga-u el. Kel-li é tristi dimás. Kel-li ka pode kontise. Kel-li ka pode kontise. Kel-li ka pode kontise. Ma sima N sa ta odja bu fala di idukason, ma ten un pilar muitu inpurtanti ki nos povu sta na un krizi total, saúdi. Kual é pruposta pa saúdi? Pur kauza bo ka pode ten idukason sen bu ten saúdi. Saúdi é bazi isensial pa un sosiedadi, purki sen saúdi un sosiedadi ka ta vive. Saúdi públika, saúdi familiar, saúdi integral di pesoa, saúdi mesmu en todos os aspectos. Kuzê ku ta fla-nu sobri bu proposta di saúdi? Alex, N ta fla, N ta torna fla, N ta ripiti, izamis ten di ser gratuitu. Stadu ten ki ten kapasidadi ki algen ora ki ta ba faze un izami e ten ki faze-l di forma gratuitu. Pa e pode primeru faze izami dipos pa e odja ki tratamentu ki e ta fazedu, ki e ta sigi. I nos nu ta odja un kuza ki é absurdu. Algen ta ba vizita na ospital ten ki paga. Un algen ki sta na un situason di aflison, e ta ba djobe un família di sel ki sta nternadu na ospital, e ten ki paga pa e entra. Ô nton, kel situason di algen ki ta sta nternadu ten ki paga kama pa e deta nel. Kel-li ka pode kontise. Stadu ten ki kuida di algen. I na ária di saúdi, kes taxa di entrada di kama, kes taxa pa vizita algen, kes la nu ta tra-s tudu. Dja nu fla, nu ta torna fla. Algen dja sta aflitu un bês pamodi tene prubléma di saúdi. I kes izami, nu ta kria tudu kondisons, sin, ki é pa algen, óra ki sta duenti, ki é pa el pode faze izami, ki é pa pode asilera prusésu di djobe ki tratamentu ki el ta dadu. Nu ta stala ekipamentus ki é pa faze izami di taki, sin, na tudu ilha, na tudu konselhu, ten ki ten. Kes kuzas ki stadu ka tene, stadu ta paga pa algen faze na privadu. É pa kel-li, si tinda nu ka konstrui un stadu ki ten respostas pa da, si privadu ten di kel resposta, kel algen ta ser enkaminhadu pa privadu, stadu ta asumi kel pagamentu. Stadu ten ki asumi ma el ta ser anparu pa algen ki sta na situason di aflison, pa algen xinti ménus dizanimadu, pa el pode konta ku stadu. É pa kel-la ki stadu izisti, pa el kuida di si sidadon. É pa kel-la ki governantis izisti, pa el konxe kaminhu, pa el konstrui kaminhu ki é pa el asumi responsabilidadi peranti si sidadons. Un sidadon kabuverdianu el ten ki ta konta ku stadu kabuverdianu ki é pa kuida del, ki é na mumentu di aflison, ki é pa abrasa-l, ki é pa responde-l. I sima nu ta odja, bu fala di idukason, bu fala di saúdi, ma sabendu ki Kabu Verdi é un arkipélagu i Kabu ao mesmu tenpu di arkipélagu, Kabu Verdi ten ten kuazi dos tersu di se populason na imigrason, fora di país. Modi, kual é soluson ki bu tene pa transporti, na undi ki ta envolve ivakuason, na undi ta envolve várius konekson di transporti di merkadorias, di dizenvolvimentu internu di país? Mo, kual é proposta ku tene pa transporti di Kabu Verdi ki sta un dizastri atualmenti pa es guvernu atual? Kuzê ku ta fla-nu sobri kel-la? Obi li, dja N splika kel kuza li, N ta torna fla-l. Anos tudu nu ta konkorda ma Stadu ten responsabilidadi di paga profesor, ten responsabilidadi di paga pulísia, ten responsabilidadi di paga médiku i infermeru. Nunka nu diskuti kel-la. Nu fla, no, é papel di Stadu, nu fla é funson di Stadu paga profesor, paga médiku ku infermeru i paga pulísia. Ami N ta fla, é papel di Stadu tanbe garanti transporti. É kel-li Ta ki é faze ideia. lójika. Ta faze É ten, lójika. é ten tudu lójika. É ten tudu lójika. Ten un konjuntu di pesoas ki sta insisti ma transporti debe ser nogósiu. Es ka sa ta konsigi, ami pa más ki N splika ma transporti ka pode ser nogósiu. Transporti ten ki ser responsabilidadi di Stadu. É un I bens públiku. guvernu izisti, guvernu izisti pa kel-li, guvernu izisti pa analiza a volta, dipôs pa e toma mididas ki ta bai ao enkontru di aflison di si sidadãus. Nu ten kabuverdianus ki ka ta pode sirkula entri ilha, nen ka siker pamodi razon di paseiu, nau. Ta meste. Kre djobe trabadju na otu kau. Na situason di aflison, algen ki ta trabadja na ilha di Santiagu, e ten un prubléma di família la na un otu ilha, e ka ta pode bai pa kel transporti, e ka pode paga-l. I N ka ta fuji di valor konkrétu. Barku 500 skudu, sin. Avion 5000 skudu, sin. N ka ta skiva, N ta ser dirétu, N ta asumi-l. Gósi li, tudu algen odja Voos ki ben fazedu di EasyJet pa Kabu Verdi, 35 euro, ah, 70 euro, 90 euro. Quer dizer, pamodi ki é pusível pa ten voo di Lisboa pa ben ti txiga li na praia pa 100 euro, anos go li dentu nu ka pode ten voo li dentu tanbe na mesmu kondisons? Pamodi el é pusível sin. Primeru, é prisizu nu fla ma el é un funson di Stadu. ma el ka pode ser objetu di nogósiu, ma Stadu ta asumi-l, asin komu Stadu asumi otus responsabilidadi, médiku, prufesor, pulísia, Stadu asumi-l komu responsabilidadi, é pa el asumi tanbe funson di transporti di ligason entri ilhas komu si responsabilidadi. Tudu algen ta fla ma turismu li na Kabu Verdi Podia staba mutu más dizenvolvidu si tinha transporti garantidu. Bu ta traze un midida di kel-li, el ten grandi inpaktu ikunómiku. El ta omenta sirkulason, el ta omenta rendimentu. Ô seja, kel dinheru ki nu ta poi li, nu ta ba El ta tra-l na un ben. monti otu ladu. Nu ta ba tra-l na un Yeah. monti otu ladu. Nu ta ba tra-l. Inda ten más un kuza ki ka ten présu. Ki é filisidadi di pesoas, ki é satisfason di pesoas, ki é speransa di pesoas. Kel-la ka ten présu, ka ten dinheru ki ta paga. Ma un koisa la sin la, bu fala na kondisons ki bu ta kria pa populason viaja. Agora N sa fala go, en termus go di barku, di avion, ki nu ka tene, nu tene, nu tene dos avion, Barku di Kabu Verdi sta dor di kabesa. Algen ta fika riba di kais, ka ta ben. Bu ta traze barku, bu ta traze avion. Kual é keli? Purke ka so presu, bu ten ki ten avion. Kuze ku ta flanu sobri kela? Abo, ten un kuza ki pesoas dja skese dja. Na 75 kantu toma indipendênsia, Ti 91, kantu ben entra guvernason di MPD, ala nu tinha monti barku ku monti avion. Ami N Sin, ta atxa kada ilha tinha tudu. un barku, ma kada ilha tinha Kes un ben, barku. kes, kes ben es bendi tudu. Es ben es bendi. Tudu algen sai. Purtantu, Kabu Verdi, pa kenha ki é más pikinoti pode ka sai. Di 75 pa 91, Kabu Verdi tinha barku ku avion Ali dentu nu tinha ah, agora es ben es bende tudu, es bende tudu pa es transforma-l na nogósiu. Purtantu, nos nu ten ki ten barku i avion en númeru sufisienti ki é pa nu pode garanti ma ten kel transporti la pa tudu algen. Kel-li ki é nos garantia. Nu ta ben ten barku i avion en númeru sufisienti ki é pa nu pode kubri kel dislokason la pa nu da kel resposta la enkuantu resposta di Stadu. Ma é un grandi oportunidadi purki txeu imigranti fla-m ki es tinha un sonhu di es tinha un barku na Kabu Verdi. Ten ki ten inda ki tene barku paradu na Kabu Verdi, riba barku na mar ka ta disloka. Vau lisensa. Exatamente. Nton, Sim. imigranti, kuzê ku bu tene pa imigranti pa pode faze? Purki óra ku ta fala di viajen, Bu sa ta fala di un algen ta disloka di un lugar pa kel otu. Ma sabendu ki imigranti é kel kabuverdianu ki tene más puder di konpra i di investimentu. Kuzê ku ta fla-nu sobri konsiliason entri diáspura i kel transporti pa fasilita na Kabu Verdi la? Diáspura, ael É un kurason grandi ki Kabu Verdi ten spadjadu na mundu. E merese tudu nos atenson, tudu nos konsiderason i nu ta ben mostra modi ki un guvernu ta ser amigu di imigranti. Nu ta ben mostra-l ku mididas. Ami N dexa klaru kel kiston di karu ki ta binha di Merka, ki es ta kobraba kel 200 kontu. N fala nel, es kóre faxi, es pô-l sen kontu. Mi N ta tra-l gó. N ta tra-l gó. Purtantu, es tra metadi, es tra metadi, es kóre faxi, es tra metadi. Po koraji ka ta da-s pa es tra tudu. Koraji ka ta da-s pa es tra tudu. Mi gó N ta tra-l tudu gó. Ki é pa pode imigranti ka ten kobradu kel taxa riba di kel. Ta paga u ki ten ki paga, igual a tudu otu sirkunstansia, ka ten ki podu kel más dinheru la riba del. Pur otu ladu, Nu ta kria midjóris kondisons inda pa trabadjadoris di alfândiga, ki é pa nu aselera resposta na alfândiga. Ki pa o ki imigranti obi ta faladu di alfândiga, pa e ka fla mi é un dor di kabésa, nau. Pa xinti orgulhu. Pa e xinti orgulhu i pa e tratadu dretu, pa e tratadu ku karinhu, pa e tratadu ku afétu, ku amor, pa e ganha un otu ideia di alfândiga, pa e xinti sábi Pa es xinti ma é un alfândega má ki sta di si ladu. Purtantu, nu ta kria kondisons pa trabadjadoris di alfândega. N ta fla kel-li poi el é inpurtanti, pa trabadjadoris di alfândega sabe ma nu sta djuntu ku es, ma nu ta kria es midjóris kondisons, tanbê gó pa pode da respósta más rápidu, ki é pa pode imigrantis xinti más ben. I, é klaru, ligasons dirétu pa pode ten pa fasilita. Anos nu ka pode ten nos imigrantis Ah, ta sai ta faze kantu vou, kantu kaminhu, hum. Presu di bilheti. Presu di bilheti. Kel-li ka pode nau, ka pode. Nu ten ki, nu ta dixi presu, N ta ben fla presu di bilheti é kantu, ah. N ta ben fla presu di bilheti di imigranti é kantu pa stranjeru, ki é pa pode ben mais vezis pa vizita família, pa ben pasa féria, pa faze investimentu. Pa imigranti da konta fla si no, gosi go nu tene un guvernu ki é nos amigu. É kela ki é ideia, Yeah. é kela ki é kaminhu. I, i kual é proposta ki bu tene pa pulítika di abitason? Porque nu sabe ki nu ten un grandi prublema na abitason na Kabu Verdi atual, na undi ki pulítikus torna abitason na un instrumentu pulítiku, non Exatamente. di sosiedadi. Kuzê ku ta fla-nu sobri kela? Alex, Primeru midida di meu é kaba ku tudu kaza di bidon ki ten na Kabu Verdi. Torna Kel é ripiti, primeru. torna, torna ripiti la pa nu sabe. Primeru midida na ária di abitason é kaba ku tudu kaza di bidon ki ten na Kabu Verdi. Kes kaza di bidon ki nu ten na São Vicente, ki nu ten na Sal, ki nu Na ten Boa tanbê na Vista. Santiago, ki nu ten Na na Boa Boa Vista. Vista. Nu ta kaba ku el tudu. El é ta konstruídu kaza di raís, ta fazedu rialojamentu. Tudu algen odja kaza para todos ki fazedu. El é rial, el é ka fantazia. É na mesmu linha pa konstrui grandis kuantidadis di apartamentu pa tra tudu algen di kaza di bidon pa poi ta mora nel sima sta, pa pai kes algen pa da-s dignidadi. Kel-li é pur un ladu. Pur otu ladu, é konstrui más kaza para todos. Más kaza, más kaza, más kaza. Repara ma dipôs ki PSB sai di puder, Casa para Todos, MPDB, kaba ku el. Fika fitxadu Kaba otu, ku el. otu fika fitxadu. Otu. Porta fitxadu. Na Vila Acácia li sin, fika tudu porta fitxadu, ta Es é straga. mau. Kel-la ka ta fazedu. Kel-la ka pode ser. Nton, kel-li ki é kaminhu. É kaba ku tudu kaza di bidon ki ten na Kabu Verdi i é konstrui más apartamentu pa faze prusésu di rialojamentu pa famílias interu pa poi ta mora. Kria sistéma di rénda rizolúvel ki bu ta paga xis ténpu di rénda, kaza ta fika di bo. Bu ka ta fika ta paga ti mundu kaba, nau. Bu ta paga xis ténpu, kaza ta fika di bo. Nton, kel-li ki é respósta konkrétu pa abitason. Pa ten kréditu tanbê pa ken ki krê, pa fasilita pa jóvens, pa, pa diretu até pa imigranti ki krê tanbê. E Txeu kel-li ki bês é na Mérka, imigranti, Francisco. sen É na... dúvida, Ih, tudu kau, pa algen pode xinti ben, pa xinti kontenti, pa fla si, no, yeah. nu ten sin un govérnu ki ta preokupa ku nos, ki ta pensa na nos, non sô na béspa di ileison, má duranti tudu ténpu di governason. I un koza, ora ki ki un guvernu sa ta proteje se imigranti, se diáspora, diáspora ta mete más dinheru. Imajina, anos kuantu más nu maltratadu, más dinheru nu mete. Imajina go si nu tratadu go ku ben. Imajina, Alex, Yeah. imajina, obi li, imigrantis. Desdi independência ten stadu ta susti Cabo Verde, ta manda rimesa diretu pa família, pa paga skola, pa kunpra kumida, pa kunpra ramedi, desdi independência ti gosi. Mas sima bu fla, ku tudu njúria ki ta njuriadu, emigranti kontinua ta ama Cabo Verde. Ago imajina ago o ki Cabo Verde fika ta ama imigranti tanbe, modi ki kau ta fika bunitu. Nu imajinal ago ki es ta ten mas amor, mas vontadi, mas karinhu na faze investimentu li, po es ta xinti ma es kredu txeu di me divera. I no mesmu linha, kual kual e pulitika ku tene pa imigrason? Pa imigrason, dja N fla es kuza li klaru, di fasilita en termus di kes i karu ki ta ben. Kria oportunidadi konkretu pa imigranti. Nu ten txeu imigranti ki ten vontadi di invisti na Kabu Verdi na ária di negósiu, di kria fábrika, di kria Indústria. prestason di sirvisu, indústria. Ma ta ben li, el ta pasa mal, el ta ser injuriadu, el ta ser maltratadu, kuzas divagar. Bu sa ta odja? Asilera tudu kel-la pa kuzas pode pa dadu resposta rápidu. Alén di kel karu xapa verdi. Txeu algen ta fla-m ma kel kuza di tene kel xapa verdi la ma é ka dretu, pamodi el ta gosta si karu li sin, ma algen ta ben ta spreta ta fla, ai, kel é karu imigranti. No! Un xapa normal, igual a tudu algen, ki ka meste sa ta da na vista pa txoma atenson. É verdadi. Autorizason, no! Autorizason pa konduzi E ta da ken ke kre. E ta da ken ke kre. E ta da un autorizason sinadu pa ken ke kre, di forma livri. E ta da ken ki kre pa mostra ke si. Txeu bes, karu ten ki fika na garaji, as ves ta straga, ah, pa ti ke ben. Purtantu, ken ki ka kre da karu pa konduzi ka ta da, ma ken ki kre da tanbe, e ten ki ten liberdadi ke pe da ken ke kre. Ka ten ki ser obrigatóriu, o so mai o so fidju. Ka pode. Nton, e kultiva más liberdadi ku imigrantis, e faze ku es Liberanismu. Es xinti própi. I nos enbaxadas i nos postus konsularis na mundu, es ten ki ser lugar di aligria. Es ten ki funsiona na oráriu ki ta permiti imigranti bai la. Abo, abo imajina go, imigranti ta trabadja dia interu, simana interu, Fin di simana ke ten tempu e lugares go ta sta fitxadu. Bu sta ta repara kuzê? Un kontradison grandi. No, nu ten ki adapta oráriu pa un komunidadi ki ta trabadja, ki ta sta txeu tempu na trabadju, ki dipôs e ta bai la, e ta ser ben risibidu di rezolve si prublema, ki ka ten ki perdi dia di trabadju. Kantu bes algen ta fla si, No, mi pa N ba embaxada N ta perde un dia di trabadju. No! Nu ten ki adapta. Nu ten ki djuda nos emigrantis pa es da konta mé ma ma nu kre-s tudu rei di txeu. Ten un koiza ki é mutu inpurtanti na imigrason ki N kre faze-u es pergunta li, ki nunka foi bu pensa na statutu di imigranti, pa imigranti ilevadu más kondisons ku un statutu, kel ki bu falaba, pur izenplu, di vota na autarkia. E nu kre obi kel parti li porque kel é un koiza di mudansa ki ta ba na BO. E ten ki ba konstituison e falando pa nu é bo imigranti, imigranti kabuverdianu é só pasa féria, é só ba rabenta dinheru. Falando Alex, pa nu intende. abo imigrantis ken ki ta ben pasa ta vota pa Kamara Munisipal? Ten ki ser, pamo kuzé? Rapara, emigranti e ta faze investimentu e la na si munisipiu, e la na si zona, la undi ke nase, ke kria. Ago dipos e ka pode vota ago pa skodje prizidenti di kamara. Keli dja nu xinti-l. Ami kuzas ki N ta prizenta a es e prupostas ki N ta obi, ki N ta fazedu di forma diretu Pur isu ki nu ta aprizenta-s. Po, governanti, kel-li ki é se papel. É obi pesoas, obi reklamason, obi sonhus i nisisidadis, transforma en midida ki é pa pode konkretiza. Purtantu, ta ben ten, sin, kel oportunidadi li di emigrantis ben pa vota, sin, na skolha di ses prizidenti di Kamara, di ekipa di Kamara. Ten un kuza, Alex, ki N kre papia sobri el. Pa splika pesoas ki é kel kiston di luz para todos. Luz para todos. Nu Ah, ten ki yo poi splika es kel, kuza. kel ligo. Alex, ami N foi klaru, N fla ma nu ta difini un montanti di konsumu di enerjia komu un limiti. Algen ki konsumi pa baxu di kel limiti, a el e ka meste paga. N foi txeu klaru. N foi txeu klaru, N foi responsável nes matéria. Alex, rapara un kuza djuntu ku mi li. Nes mumentu, kes algen ki tene lus furtadu, e es ka tene lus di grasa? Ah? E kes ami li, ami N ta dimira, N ta dimira algen ta odja un prubléma ki sta la, ki dja izisti. E sta Dja di odja kel grasa. prubléma. E sta di grasa. E sta di grasa. Ken ki tene lus nes mumentu li, lus robadu, é lus di grasa ki tene. Ku tudu go disvantaji. Sen Primeru, kontrolu. sen kontrolu. Sugundu, ku risku, pamodi kes instalason es é prekáriu. Fiu, bu ta anda na kes monti bairu, na rua, fiu riba txon. Prigu, nos tudu dja nu sabe-l. Subkarigadu. Bu sa, tudu algen sabe-l. Dipôs, pur otu ladu, tudu algen sabe ma un dadu inpurtanti, perda maior ki ta ten na lus É ka la na kes algen más koitadu, nau. Dja bu ntende? É ka la, purtantu, ki ten perda. Ten studu ki dja dimonstra kel-la, análisi ki fazedu, kes perda maior di lus, pamó kes algen la ki é más, ki ten ménus kondisons di vida, es ses konsumu é baxu. Ya, Es é pode ten. verdadi. Ses konsumu é baxu, ses Es konsumu ka é ten mutu más nada, baxu. nada. É, é kuzê? É un jilera, un Un tilivizon. tilivizon, un lâmpida. Oi li, ku, ku kel, ku, ku, ku lâmpada. Es ka ten mákina lava ropa, es ka ten mikro-onda, es ka ten ar-kondisionadu ki ta gasta má txeu. Bu sta ta odja? Purtantu, es konsumu é baxu. Pur isu, pa fika txeu klaru, nu ta difini un valor di konsumu, kenha ki ta konsumi abaxu di kel-la, A el é di grasa, e ka ta paga kel valor la. E ka ta paga konsumu. Ken ki konsumi pa riba di kel-la, e ta paga konsumu sin. I nu ta ten vantaji di tudu kaza ta ten kontador, tudu kaza sta identifikadu, i nu ta sabe go kal ki é kuantidadi di inerjia ki nu ten ki ta fabrika, ki nu ten ki ta produzi. Pa otu ladu, pa fika txeu klaru, Ma aposta é na energias alternativas, é na energia eólica, é na energia solar, é na energia renovável. É kel-la ki é aposta pa nu aumenta nos kapasidadi di produson di energia renovável, mas ao mesmu ténpu nu ten ki toma medida konkretu pa kes otus pesoas li, pa es prubléma ki nu tene oji li. Má un koza, kes tudu pruposta di bo li na undi ki dinheru ta ben? Ospital di grasa, skola i idukason di grasa, i transporti pa 500 skudu, i lus di grasa, kuartu banhu di grasa, kaza para todos ku kel tudu pa ba konstrui, na undi ki dinheru ta sai? Pamodi nu ka ten oru, nu ka ten diamanti, nu ka ten pitróliu. Fla-nu la pa nu sai na undi ku ta buska es dinheru li. Ten un izénplu ki N sta ta da txeu, N ta da-l, N ta torna da-l, ki ten ver ku dinheru ki sta na orsamentu di Stadu pa faze studus i konsultorias. N ta da-l txeu. 2022, sta privistu serka di 1.5 mil milhon di skudus. Alex, 2025, kuza subi pa 4.5. Rapara, di serka di 1.5, 1.6, e ta subi, e ta dispara pa 4.5, 4.6 mil milhões di escudos. É más ki duplika pa faze estudos, pa faze consultorias. Alex, N ta ser txeu klaru. Ta fazedu algun studu, algun konsultoria, grandi parti ta fika na gaveta, dinheru es ta dividi entri es. Ten ki ser txeu diretu, txeu klaru. Es ta dividi dinheru entri es, sin. Es ta djobe kunpadri, es ta txoma, es ta da kel studu i konsultoria pa faze, es ta dividi dinheru. Sabedu, nos tudu nu sabe. Nton la nu pode korta na kel studu di konsultoria. N ta fla di forma txeu responsável, nu ka ta korta tudu studu i tudu konsultoria nau. N ten ki dexa txeu klaru, nu ta diminui Alex, so la dja ta resta-nu dinheru ki ta da, pur izénplu, so la ta resta dinheru ki é pa paga tudu kel studantis di universidadi públika. Kel é un izénplu konkrétu. Dja N da li sin. I tudu algen ten orsamentu, tudu algen konxe orsamentu di universidadi, tudu algen konxe orsamentu di studu di konsulturia, pode bai la, ba konsulta, odja ma é sima N fla. Kel é un izénplu. Ten monti otu gó. Ah? Kel Obi li. subsídiu di viajen di pulítiku. Obi li. Oia, nu ta ben korta na kel-la. Nu ta ben korta na dimenson di guvérnu. Ami N ta lenbra kantu guvérnu MPD flaba ma es ta fazeba un guvérnu enxutu, un guvérnu pikinoti. Sô ka 12. si. Sô ka si. Sô ka si. Bu sta oia? Foku é ranjaba taxu pa ses kunpanheru. Pur isu ki e ka konsigi manti kel prumesa, kel konprumisu sériu, e ka konsigi. Bu guvernu ku 20 i tal algen, ah, abo rapara, guvernu ku 20 i tal algen, e 20 i tal karon, e 20 i tal sekretária, e 20 i ka se, bo kada un ten direitu a 3, 4, 5 asesor, e un monti asesor, ta multiplika Uau. gastu, sen dúvida. So la ta popa dinheru ki ta da pa faze un monti kuza. E pa fika txeu klaru, Pa algen toma en konta izénplu konkrétu di undi ki N sta fla ma N ta ba tra dinheru, a N ta diminui guvérnu, e ta ten 11 ministru, un primeru ministru. Kel-la ki é dimenson di guvérnu, 11 ministru, un primeru ministru, asumidu li sin li, di forma klaru, dos sekretáriu di Stadu, di forma klaru, mi N ta fala, N ta fla númerus, pa dipôs pa N pode kunpri pa algen fla si no ten palavra i da popa na tudu kel otu. I nu ten monti otus lugaris, nu ta ben pasa ta da kada vez más izénplu di monti otu lugar undi ki ta da pa faze popansa. I komu nu sta na reta final, N kre N kre dexa-u li ta sabe ki purki kuza di papia é txeu, ténpu dja tirmina, nu kre pa bu Nu sta dexa-u un konvitu pa prósimu live pa bu ben spesifikamenti na un ária. Pur izénplu, di konstruson di un govérnu, koizas más prátiku. Agora, kuzê ki N kris fla-u, kual é mensajen ki bu ta dexa pa nos tudu ki sta na live i pa kes ki sta ta ben odja dispôs, ma txeu sta ta trabadja? Txeu sta na viajen, txeu sta, se, tudu algen ka sta na mesmu fuzu oráriu. Kual é mensajen ku ta dexa pa tudu kabuverdianu ki kre mudansa, ki ora ki ben odja, pa el pode tanbe resebe kel bu mensajen, purki é nho ki é futuru prósimu 2026 primeru ministru. Nho é primeru ministru gosi, dja nu dau el gosi li. Kuze ku ta fla-nu? N ta fla tudu algen pa kunfia ma prupostas ki nu sta ta faze ma es é sériu, ma es é pensadu, ma es é prupostas ki ta fazedu dipôs di analiza dadus konkretus, dipôs di obi spisialistas tanbê na diferentis árias i dipôs di obi akilu ki é sentral, nisisidadi. Sonhu di pesoas. N ta fla tudu algen ki é pa nu djunta. N ta fla tudu algen ma kes inganadu, kes inganadu li duranti 10 anu, pa es ka dizanima nau, pa es ka dizanima, ke pa es fika ku speransa, pamodi nos go, akilu ki nu sta ta promete, akilu ki nu sta ta aprizenta komu mididas, Nu sta ta aprizenta-s, nu sta ta promete-s, ma determinadu na ben kunpri. N sta fla tudu algen ma nos, kel konversa di fla ma guvernason é un kuza, ma kanpanha é otu kuza, ma kel-la nu ka ta faze. N sta fla tudu algen ma nos nu ka ta ben fla ma nu meste un varinha májika pa kria enpregu, ô nton ma enpregu ka ta kai di séu. Kes diskulpa li nu ka ta da-s, kabuverdianus. Nu ka ta da-s. Nu ta onra nos palavra, nu sta ser sériu na prupóstas ki nu sta aprizenta, pamodi é prupóstas analizadu, studadu, pensadu, ki ta da pa inplimenta i, sobritudu, é ta bai enkontru di kilu ki kabuverdianus meste. Tudu kabuverdianus pode konta ku nos Pamodi nu ta vive nhos prubléma, nu ta vive nhos sonhu pa nu ben konkretiza-s ladu a ladu, pa nu konstrui sin un Kabu Verdi ki seja para todos, ki seja pa tudu algen. Ok, djentis, nton nu ta agradese es prezensa di nos prósimu Primeru Ministru 2026. U ki N ta dexa li nhos tudu ki sta li na live, na Voz di Povu, pamodi Voz di Povu é di povu. Tudu algen pega tilifoni, kumesa ta trabadja, ta ta papia ku família, papia ku amigus, post, konpartilha opinion, purki Kabu Verdi sa ta ben ser liberal. Liberdadi di spreson, nton oportunidadi di trabadju i pesoas ku difikuldadi ten asesu a skola. Francisco kaba di fala gosi li tudu es li. Nton e ta fasilitanu nos ki é imigranti ki ta sustenta família, purki kel é un grandi kontributu i di imigranti txiga Kabu Verdi ku transporti voo Merka Kabu Verdi diretu. I tanben kes rotas ki guvernu atual kaba kel, Paris, Amsterdam, Rotterdam, Milano, Barcelona, Real Madrid, Las Palma, Tenerife, Fortaleza, tudu kes rota ki foi distruídu pa es guvernu. I Boston, ki ami N sta li na Massachusetts. Nton, N ta pidi nhos tudu pa nu faze un trabadju djuntu ku un só kabésa pa ki 2026 Francisco ta toma direson di país, nu ta ben ten un vida saudável i família ta ser más ben struturadu i sustentável. Nu ta agradese prezensa di nhos tudu i nhos konpartilha. Francisco, muito obrigadu i diskulpa-nu ki nu ka Obrigadu. ta txoma-u, nu ka ta txoma-u di dotor nen Ka sinhor, meste, purki li ka abo meste, é di povu, abo é di ka povu, bu meste. sta na vós di povu, ok? Thank you, thank you, Obrigadu. thank you. Un Un grandi abrasu abrasu. nos tudu, Obrigadu. gentis. Tudu di Nos bon. tudu. Thank you, thank you, thank you. Deus ku nos, gentis. Obrigadu. Tchau, tchau, Tá tchau, bon. tchau, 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 Tchau. tchau, tchau.